Iqnan khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu daefluf-eu Miqyaer-euq maeqshi, iqnan aqdui aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer yamawr joer-euq khof yawshuif 2024 khof, aryamq heu yamq lafkhoer, ardanq baelar-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma laer yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq lar ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav tiqkhaeq tiqyamq yawdaef daef-eu heu-aq, aqdui sharnoeq nar aryamq ghawqmyanrni khawvlar-euq gar dur mir-a, aryamq ghawqmyanrni yadaef yajawr gar dur mir-a. Aerlawq khawf, aryamq heu-aq, aqdui-anr maqdawq, aqdui-euq gharduq aryamq maqdawq-eu lof-aer aqyawf nan aqyawf jeur-ir duidui luf gar, aqdui sharnoeq sharsawr-awr nae yawdaef daef paq-aer ghae-eu aryamq tsaqlar taq mae. Teumirnae Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu bae-euq yawsanr pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awr nae, iqnan aqdui jawrgar javluf-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, aqdui khawf sharnoeq-awr pov paq-aer ghae-eu aryamq tsaqlar taq mae. Jeurlar ngae aqdui Miqyaer Yeqsur Kali-anr maqpov-eu uqtaf, Miqyaer Yeqsur Kali aqjox ghae-eu garkawv aqdui yawduq yawcir maqbaw-eu mirnae, dzeuryaq-euq arkhof arlav arnan aryamq lafkhoer aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka le-eu yawsanr khof-eu maeqnan aqdui cantae-aer yawdaef daefluf ngae, aryamq ghawqmyanrni smq yaf-eu khawf, iqnan aqdui mirtsaq ghaq siqsaq jir-euq ghawrmawr yawdaef daef-eu heu-aq, aqdui-euq gharduq aryamq maqsmq nga siq laer mawrlar-eu baqdanae, iqnan bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu aqdir aqma daefluf-eu Miqyaer-anr pov-awr nae kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqdui yawduq baw yawcir bawni siqnya lar gharduq laejae-awr nae Miqyaer Yeqsur Kali-anr pov nyani aqdui Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan 2024 khof aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq-awr, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tafler-awr, sharnoeq mawf sharsawr mawf-eu garkawv-aq heulof jav ma. Ardanq bae-eu lafkhoer aqdui uqdzan heulof taqlar ma. Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-anr pov-awq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui aqjox ya pov-eu garkawv aqdui yawduq maqsiq nya, yawcir maqbaw ni khoerlof shaqluf nar, aqdui-euq gharduq aryamq smq taef mae. Teumirnae, aqdui maqpov nar maqmawr nya, aqdui maqshar nar maqza nya, aqdui-euq gharduq larghov pannaeq laf nyani maqkhov-eu nar maqpannaeq laf-a. Teu baqdanae aqdui Miqyaer-anr aqjox-aer janr nae yapov-eu la laer aer-eu garkawv yawqghaq navluf sharnoeq luf mae, nuima-euq lafkhoer. Teumirnae iqnan aqduimaf nuima-euq lafkhoer taef-aer sharnoeq-eu maqngeur. Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqjox janr nae pov nmr. Aqdui Miqyaer-anr pov-aq, nawq-euq myavnuiv mawrnya-eu maqngeur-a. Aqdui-euq myavnuiv nae Miqyaer-anr maqmawr nya. Aqdui-euq myavnuiv nae Miqyaer-anr maqpov nya. Aqdui-euq uqduq irnmq nae Miqyaer-anr maqpov mawr nya. Aqjeq mirnae maqpov mawr nya nga laer aer-eu teu-aq, aqdui tsawrhaqzaq nae sharnoeq-eu jeq hawr, Miqyaer aqyawf nae laeqhmq naeqlaf-eu jeq, aqyawf nae lavsav taq-eu jeq maqdur ler-a. Maqdur ler-eu baqdanae, aqdui Miqyaer-anr pov-awq, Miqyaer-anr pov-awq laer armyav pov aer-euq khawf, aqdui maqsharnoeq nya-eu mirnae, aqdui-euq nuinoeq nae taef-aer Miqyaer-anr pov-eu mirnae, maqpov mawr nya, yawduq maqbaw-a, yawcir maqbaw-a. Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu nga laer pov-aq, nawq-euq nuima-euq myavnuiv yapan mae. Nawq-euq nuima-euq myavnuiv pan-anr, nawq-euq nuima-euq saflar nae, iqnan aqduimaf lafkhoer anrluf-eu daef-eu saflar nae, Miqyaer Yeqsur Kali-anr yapov mae. Khoerlof-aer aqdui maqpov nar, aqdui-euq nuinoeq hawr aqdui-euq uqduq irnmq nae sharnoeq-awr aqdui-euq myavnuiv nae pov mawr le laer pov-eu teu-aq, tiqjov-ir maqpov mawr nya. Teumirnae Miqyaer Yeqsur Kali-anr pov laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui-euq nuima yapan mae. Aqdui-euq nuima-euq myavnuiv yapan mae. Aqdui-euq nuima-euq larghov pan-awr nae khageuf coer-eu jeq yabi anrlar mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer Yeqsur Kali-anr pov laer aer ngae tiqjawr-aq, Yorhaq-euq sanqbof lafkhoer aqdui tiqpov hawkeuv lef ngae, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 4, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 24 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-aq yawsanr mae laer, aqyawf-euq yawsanr-euq baoq baqdanae taef-aer aqyawf-anr siqduq-awr uqduq tanqnya mae. Nar de tiqpov de, Miqyaer-aq yawsanr mae. Aqyawf-euq yawsanr-euq baoq baqdanae taef-aer aqyawf-anr siqduq-awr uqduq tanqnya mae. Heu-aq aermawf-eu jeq-aq, aqdui-euq nuima saflar nae Miqyaer Yeqsur Kali-anr pov-eu gar aermawf mae. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer aqduimaf aer-eu aqjeq laer aernaeq laf nga. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf aernaeq laf, nawmaf ngaq-anr pov-awq laer aer. Nawmaf ngaq-anr pov nar mawr taef-a. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-anr pov laer aer-eu teu-aq, nuima nae yapov, nuima-euq larghov yapan, nuima-euq lafkhoer aqdui saqdaef saqnar anr nae Miqyaer-anr pov maqngeur nar, iqnan aqdui-euq myavnae Miqyaer aqgar jawr nga laer pov-eu teu-aq, tiqjawr-ir maqpov mawrnya. Iqnan aqdui mawrluf-eu jeq-anr maqdur ler-a Miqyaer-aq. Ghawqmya pov iqnan aqduimaf heulof noeq mae. Iqnan Miqyaer-anr pov laer ngar tiqjawr aqduimaf hawmawr luf-eu jeq-anr dur-eu paq tawr laer noeq-awr nae Miqyaer-anr pov mae. Sanqpaq Miqyaer teumirnae aqjeq laer aertaq nga. Nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr taef-aer uqduq taqtanq khoer-aq, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr pov-euq pov laeq-eu garma pyeuf mae. Teumirnae khoer-aq iqnan aqduimaf-euq myav mawrnya-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf-euq myav mawrnya-eu khoer-euq baqdanae iqnan aqduimaf Miqyaer-anr pov nya-eu maqngeur. Miqyaer laer aer-eu teu-aq, yawshawr saflar pyeuf-a. Yawshawr saflar pyeuf-a, yawshawr saflar pyeuf-eu mirnae, iqnan Yorhaq sanqbof lafkhoer aertaq-eu lof-aer, iqnan yawshawr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae Miqyaer aqyawf-anr bi pov mawf-eu mae. Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bisiq duq nya mawf-eu mae. Teu-eu baqdanae Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 29 yawnyir 13 lafkhoer aertaq-eu heulof-aer aertaq mae. Nawmaf ngaq-anr pov-awr povmawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf ngaq-anr pov taef-a. Iqnan aqduimaf-euq nuima-euq ghawrmawr-euq saflar nae Miqyaer-anr maqpov de laer ngeur nar, tiqjawr-ir Miqyaer-anr maqpov mawrnya. Bae-euq ghaq-anr maqpov mawrnya. Iqnan aqdui-euq nuima hawr-eu saflar heu-aq jov ya janrnaeq nga. Teumirnae yawbae tif, aqdui Miqyaer-anr pov-eu lafkhoer, nawq-euq nuima yapan mae. Nawq-euq nuima pan-awr nae Miqyaer-euq dawq laer aer-eu teu, aqduimaf narhaq-awr Miqyaer laer aer-eu teu aqsurghaq nga laer aqdui yapov mae. Nawq-euq nuima pan-eu lafkhoer nyiq dawq tiq dawq lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq ghawrmawr ya laejae mae. Nuima pan-awr Miqyaer-euq dawqkawq khageuf gharduq, nawq-euq nuima taef-aer pan-awr nae maqgeuf nya. Nuima pan-eu mirnae nawq-euq ghawrmawr damq-awr nawq-euq ghawrmawr ya ir mae. Nawq-euq ghawrmawr ya mrcaw mae. Smr dawq tiq dawq, nawq-euq ghaq ya ymq mae. Smr dawq tiq dawq nawq-euq ghaq ya ymq mae. Ghaq maqzmq nar, iqnan aqdui-euq ghawrmawr ghaq baqlar-eu baw mae. Ghaq baqlar-eu baw-eu mirnae iqnan aqdui-euq ghaq yurdov-awr nae ya zmq mae. Oeq dawq tiq dawq, nawq-euq myavnuiv yapan mae. Nawq-euq myavnuiv yapan mae. Aqcawq aqjox mr nga. Miqyaer-euq zaq laer aer-eu tsawrhaq deuq aqjox yawdaef daefluf nga. Aqcawq Miqyaer Yeqsur Kali-anr yawduq yawshir bawni nyaef yif taq-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer pyeufluf nga. Iqnan aqdui khoerlof-aer laejae-awr nae maqpov nar, bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr tiqjawr-ir maqpov duq nya. Bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr tiqjawr-ir maqpov duq nya. Teumirnae Miqyaer-anr pov laer aer-eu jeq-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-eu lof-aer, pov nar mawr, shar nar za laer aer-eu lof-aer, nawr maqpov nar maqpov mawrnya. Nawr maqlaejae nar, tiqjawr-ir maqza nya-eu garma pyeuf mae. Teumirnae pov nar pov mawrnya, maqpov nar maqpov mawrnya. Teumirnae iqnan aqdui dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer tiqpov par hawlar ngae, heulof-aer boftaq gaq yamawr mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 29-eu lafkhoer aer, khoergar Sanqpaq Miqyaer-anr nawr pov-awr nawq-euq nuima saflar dawqtawvluf aqyawf-anr pov nar yamawr taef-a. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr pov-eu jeq-aq, Uqshoe Yorhaq sanqbof lafkhoer yawhuiq 4 yawnyir 24 lafkhoer nar, nuima-euq saflar nae aqdui Miqyaer-anr pov-awr, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf aernaeq laf lof-aer, Miqyaer-anr pov-eu jeq-aq yawbae nawq-euq nuima yapan naeq mae. Teumirnae nawq-euq nuima hawr nawq-euq ghawrmawr nawq-euq saflar dawqtawvluf aqyawf-anr pov nar, aqdir aqma Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr nawr yamawr duq taef-a. Aqdir Miqyaer pyeuf ghaq-anr nawr yamawr duq taef-a. Teumirnae dawq heudawq lafkhoer khawf iqnan aqdui sharnoeq-awr sharshawr paq-aer ghae dawq nyiq dawq heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Mawrnya-eu jeq-anr uqduq tanq-eu maqngeur-aer, yawbae tiqdawq mawrnya-eu jeq-anr uqduq tanq-eu maqngeur-aer, bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr maqngaer ni noeqtaq-awq. Bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr maqngaer ni noeqtaq-awq. Miqyaer, nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer nuighaq maqjawr-a. Bae-euq laer aer-eu ghaq yawqghaq yawq maqpar jawr-a. Bae-euq laer aer-eu ghaq iqnan aqdui-euq myav-anr maqmawr lar-eu aqdui-euq nuima-anr toeqciv nya-eu, aqdui-euq nuima-anr povlav lavpar nya-eu Miqyaer laer aer-eu heu tiq ghaq jawr-eu taef mae. Teu baqda nae, iqnan aqdui Miqyaer-anr pov laer aer ngae tiqjawr-aq, uqshoe ba laftav paw aqduimaf tiqpov aer dzeur yaf ma. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 7-eu lafkhoer aqdui haw ghae ngae, heulof mawrlar mae. Narhaq de, shar-awq, sar nar za taef-a. Pov-awq, pov nar mawr taef-a. Larghov-anr khov-awq, khov nar pannaeq laf taef-a. Teumirnae, shar nar za, pov nar mawr, larghov-anr khov nar pannaeq laf taef-a. Iqnan aqduimaf Miqyaer-anr pov, Miqyaer-euq lafkhoer saqdaef saqnar-awr nae yawdaef daef-eu, Miqyaer-euq zaq yawqghaq yawqnavluf hawr, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaq mirtsaq khoertav kharjawr luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq mae. Aerkhawf, nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq pyeuf ma lor. Tov-aer mar-iq, nawr Miqyaer-anr aqjox pov duq taq de. Teu-eu baqda nae Miqyaer-anr pov mawr, pov nyani, Miqyaer-anr mawr nyani, aqdui laejae-aer pov-awq. Khoer-aq, nawq naeq-aer aqmyanluf jawr-eu Miqyaer pyeuf mae. Nyiq, Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu hawr-eu aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer siqduq nya gharduq, Miqyaer-anr yashar mae. Shar-awq laer aer-eu beu, shar nar za taef-a, pov nar mawr taef-a. Teumirnae yawbae tiv, Miqyaer-anr pov. Nyiq, Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu garkawv, Miqyaer aqsurghaq nga laer siqduq nya garkawv, Miqyaer-anr aqduimaf yashar mae. Smr, aqyawf aqdui-anr siqnya-eu maqngeur-eu, aqdui aqyawf-anr siqnya larni larghov-anr khov-awq, aqyawf pannaeq laf taef-a. Teumirnae aqduimaf shar-eu laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr yashar mae. Pov laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawq-eu maeqnan, aqjox aertaq nga, aqjox ghae nga, Miqyaer laer aer-eu aqsurghaq nga, bae-euq laer aer-eu heu aqjox bae-euq nga. Iqnan aqdui Jarlif-euq lafkhoer nae yawmuiq muiq-aer sharnoeq-aer maqpov nar maqpov mawrnya. Aerkhawf iqnan aqduimaf Jarlif maqgui nya-eu, Miqyaer-euq dawqkawq maqya gaq haw-eu khawf, aqjox ya janr nga laer aer ngae tiqjawr-aq, uqshoe ba Yeqlaqmir sanqbof lafkhoer yawhuiq 29-eu yawnyir 13 lafkhoer aqdui nae aer dzeur ghae-euq dawq-anr ghoe-awr nae ya aer nar, nawq-euq nuima yapanq mae. Nawq-euq ghawrmawr ya laejae mae. Nawq-euq ghaq ya zmq mae. Nawq-euq myavnuiv yapanq mae. Aqcawq daefjeq daefkawv, aqcawq mrjeq sarkawv, aqdui laejae-awr nae yapov lar mae. Khoerlof-aer aqdui maqpov le laer ngeur nar, bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer aqdui maqpov mawrnya. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr pov aryamq heu-euq lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr pannaeq laf-awr nae aqdui mawrnya ni gharduq aqdui ya laejae mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu jeq byan-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu jeq byan-eu Miqyaer. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan tiqlof piluf-eu, tiqbyan tiqlof gaqnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Khoer baqdanae iqnan aqdui yawnymr nymr laer ghae aryamq heu yamq lafkhoer aqdui sharnoeq par ghae oeqdawq aqdui dzawgeuf lar ma. Aryamq maqdzeur-ir minav-aer Miqyaer-anr pov-awq. Aryamq maqdzeur-ir minav-aer Miqyaer-anr pov-awq. Iqnan aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr maqshir minav-aer, aqdui-euq nuima pan-awr, aqdui-euq ghawrmawr laejae-awr, aqdui-euq ghaq zmq-awr Miqyaer-anr pov-awq. Shir nar, nawr navni povmawf-eu khawf maqpov nya. Teumirnae aryamq maqdzeur minav Miqyaer-anr pov-awq. Hae, mirnan nan tiq ghaq zaqguq le laer noeq, zaqguq le laer noeq-eu khawf, aryamq dzeur shaw mae. Iqnan, teumirnae Miqyaer-anr pov-awr aryamq maqdzeur siq khoer, nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer-anr pov gharduq aryamq taq tae jir. Nishawq pov ma, sarpaeq pov ma, maqngeur nar naef yaf pov ma, aryamq taq tae jir. Teumirnae Miqyaer-anr pov nya aryamq jav ngae, Miqyaer-anr pov-awq. Smr dawq tiqdawq, aryamq-anr taqdawq, nymq-mr nae laejae-awr pov-awq. Aryamq-anr taqdawq, nymq-mr nae laejae-awr pov-awq. Oe dawq tiqdawq, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Miqyaer-aq nawq-anr gaqluf mae, nawq-anr dawqluf mae, nawq-anr lofluf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu baqdanae, aqdui Miqyaer-anr maqpov duq nya-aer shaqluf ngae, Miqyaer Yeqsur Kali-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer iqnan yagaq luf-eu nawq-eu nuima-anr toeqciv-awr nae Miqyaer nawq-anr sheuqghae bosav naeqlaf luf-ur. Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq iqnan yagaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur laer arsaq saq ma. Guiqlanq huiq ma.